Dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam predstaviti sve svoje LOL-e. I usput ćemo oblačiti LOL-e. Počnemo. Prvo imamo našu divu. Diva nosi ovaj rajf. Malo mi je glupo što ima rupu u glavi, ali pa to nije loše. Da, ovo je naša lijepa mala diva. Pogledaj, bug! Da, diva je iz Glitter Series, kako ja imam, vidi se malo po kosi. Znači ja imam Diva Glitter Series. Ovo je diva. Idemo dalje. Onda ću vam predstaviti, evo, The 18s. Ovo je The 18s. I sada ćemo naći 18s rajf. Je li neko vidio moj rajf? Neko vidio moj rajf? Je li ovo tvoj na mojoj glavi? Ovo je Curious Cutie. Da, to je moj rajf. Sad ćemo i obući rajf. Ovako, ovo je ona, ovako ona izgleda. Tada, ovo je The 18s, ona je iz I Spy Series. Da. Idemo odmah dalje sa tevom Curious Cutie. Ok, a gdje je moj rajf? Pa njega ćemo sada malo još tražit. Curious, jel ovo tvoj rajf? Nije to moj rajf, moj je crn. Ok, tražit ću crni rajf. Curious Cutie, tog rajfa nema. Kako ga nema? Ma naćemo ga, ne brini se. Kada sve završi, naćemo ga. Curious Cutie je iz prve series. Da, ima ovako lijepe štrample, ovu lijepu plavu haljinu koja se jako lagano skine. I to je Curious Cutie. Kad nađemo njen rajf, pokazat ću vam je. Ok, onda ćemo sa mojim blizankinjama. To je Fresh i Fresh. Da, Fresh, ispričat ću vam jednu priču. Znači, nikad ne nosite LOL u školu. Ja sam jednom nosila svoju Fresh, normalno, i jednu drugu lutkicu. I zamijenila sam im robu. I onda mi je neko ukrao ovu lutkicu i jednu lutkicu na kojoj je bilo ovo, a na njoj je ostala haljenica, zato ima i drugčiju robu. Ali, ovo su dvije moje Fresh iz Glitter Series. Pogledaj, bug! I ove dvije malene slatke Fresh imaju još nešto što je totalno Fresh. Jel' tako Fresh? Naravno da je. Mi smo tako Fresh. Mi smo tako Fresh. I to je, ove naučale imaju. I također je na onoj lutkici bila ove naučale i ukrali su mi sa naučalama. Ali ništa dalje, nikad ih ne nosite. Ovako izgleda, mi smo fresh. Da, to su moje dvije Fresh. Onda idemo dalje sa, s kime bi mogli nastaviti, da vidimo koga imamo ovdje sa liste. Ovdje imam skoro sve, samo mi još ona fali. Idemo. Prvo ćemo Shortstop. Shortstop, where are you? I'm jumping to you. Oh, hello Shortstop. Hello Gabby. Shortstop, kako si? Ja sam dobro. Kako ste vi ljudi? Pišite mi kako ste vi ljudi. Ok, znači, Shortstop ima još jednu kapu, ali ne znam gdje mi je ta kapa, imam previše LOL-a i izgubila mi je se kapa, ali ona ovako izgleda. I pogledajte šta je toliko special na ovoj lutkici. Ova lutkica je, ja mislim, skoro i jedna od rijetkih koja ima ovo. Znači, kad skinete Shortstop, ona ima kupaći ovdje ispod. Pa da li je to moguće? Baš cool. To je bila moja Shortstop. Onda idemo dalje sa Touchdown.
touchdown je ovo. Ovo je naša lijepa touchdown. Touchdown mi je jedna od najdražih lutkica. Pogledajte njene hlače, jel se vide? Wow. I ovdje nima male kao plave, ne znam da li se dobro vidi, da. To je touchdown. Idemo dalje sa sprints. Gdje je sprints? Sprints bit će otišla na spavanac. Sprints. Oh, sprints. Oh, sprints! Šta si radila? Katapultirala sam se, čula sam da si me zvala, pa sam se katapultirala. Oh, sprints. Sprints nije ovakva, izgubila sam joj majicu. Ali možemo ju staviti u super cool trakicu, jer to je njena trakica i ona obožava da trenira. Je li tako, sprints? Da! Ona obožava da trenira. Ovo je naše bilo sprints. Ima super cool gaće, normalne klasične gaće i jednu majicu koju sam ja napravila. Pokazat ću vam kako tu majicu da napravite. Znači, uzmete, ovako, uzmete jednu gumicu. Onda tu gumicu stavite ovdje. Jednom ovako i onda preko glave vaše lutkice. Onda imate kad se preko glave, jednom preko ove ruke i jednom preko ove. I onda ste dobili ovako jednu super cool majicu. Da, ovako. Super, hvala vam. I imam naravno još više. Sada prvo dolazi hoops. Hoops je jedan mali... Šta mislite, šta je hoops? Jedan mali poop? Ili je jedan mali bunny? Da, hoops je stvarno moja prva lutkica bila. I ja sam se tako oduševala kad sam imala nju kao moju prvu lutkicu. Ona je bila tako lijepa i jako je stara trenutno. Da. Ok. Idemo dalje. The Queen. The best Queen. Queen. Hej, ja sam The Queen. Kako ste vi? The Queen je uvijek malo... kako da kažem? Ona je Serious One. Da. Blup. To je The Queen. Ima super cool plašt. The Queen. Bon. Imam ideju, stvorit ćemo si jednostavno samo lutkicu. Ovako, sada želim da mi se ovdje stvori Can Shop. Oh, OMG! Ona je se stvarno ovdje stvorila. Wow! Ovo je Can't Stop. Ko mi nije vidio video? On ne zna ko je to i zato pogledajte moj video gdje one mijenjaju boju. To je naša Can't Stop. Ona je jako dobra i da, to je Can't Stop. Onda opet ćemo si stvoriti jednu lutkicu. 3, 4 i sad. Oh my god. Pa ovo je unicorn. Ali ona nije još pravi unicorn. To ćemo sad poboljšati. I unicorn, magic. Upalila je ljudi. Bok, jesam unicorn. I jako sam slatka. Bomčeš. Ona je jako slatka i ima super cool oči. Baš je lijepa. Znači, ne mogu vam opisati kako je ona lijepa. Stvorit ćemo si jednostavno drugu lutkicu u, kako kažemo, calorie. Oh, pa ona još spava. Probudit ćemo ju. Budi se. Pa već sam budna. I slamila sam ruku. Ona nije pravi LOL, ona je Pong, ja mislim. Ne znam, ali ona je isto jako slatka i ja je zovem Zeki. I da, ona je moj LOL, koji sam ja sama kreirala. Ok,
onda imamo sada će doći Cutie. To je Nyan Cutie. Nyan Cutie je jako slatka. Nyan Cutie, hajde. Ok, već je nestala. Onda imamo neke iz Hair Gold series. Oh, it's a problem. Ne znam kako se zove. Predstavit ću vam prvu. Ovo je Miss Jive. Ovo je Miss Jive, super cool kosa, ovako bum. Može biti ovako, može ovako. A može i da jedna strana bude ovako, wow. Da, to je Miss Jive. I sada Hoops MTV. I'm here. Ok, to je Hoops MTV. Ona nosi ovo. Ona je jako, jako lijepa i trenutno vidim da smo zaboravili jednu LOL. Da joj stavimo ovo oko glave. Evo, vidite, ovako je kada stavimo oko glave. Ovako, da. To je bila Hoops MTV. Kaping! Znači, ja imam jednu ideju. Ja ne znam kako se ona zove. I zato radimo jedan kviz. Znači, ko pogodi kako se ona zove, onda neka napiše jednu želju šta bi htio tako da snimim. I onda ću ja to snimiti, na primjer jednu priču, tako. I ne znam kako se ona zove i idemo dalje. Zaboravila sam jednu lutkicu. Da joj stavimo, znači njoj. Opet moramo, ona inače ima ovu kapu, ovako na sebi. I'm getting so baš je slatka. Da, ima inače tu kapu. Onda smo zaboravili Can't Baby. Smo zaboravili da stavimo lijepi rajf. Kabum. Ok, već je tu. Sada ćemo joj staviti rajf. Inače ona ovako izgleda. Can't be so baby. To je ovako ona izgleda. Da, to vam je ona. Sada moramo Supergirl. I'm Supergirl. Oh, kakav je ovo? I'm Supergirl, I'm Supergirl. Šta je ovo? I'm Supergirl. Šta je to? Oh, pa to je Supergirl. Oh, hello Supergirl. Hello. Oh, šta sad? Trebaš nositi naočale za vid? Ok. Sada ćemo ka... Sad nisam dobra. A naša Zeki ima jedan outfit. To je zimski outfit. Da. Onda imamo Heartbreaker. I'm a Heartbreaker. Heartbreaker. Ok. Sada ćemo, kod nje ćemo napraviti 1, 2, 3. Baš super. Sada idemo naša fancy. I sada ću vam dalje ispričati priču. Znači, našoj fancy, ja sam zamijenila sa fancy robu od ove fresh. I zato, a ovu mi je poklonila moja draga sestrična Vanessa. Ma kakva sestrična? O čemu ja pričam? Rodica, naravno. Moja rodica mi je to poklonila. Ok, sada imamo special gosta. Ovako, stavit ću ruku i sada će se stvoriti jedna lutkica ispod ruke. As if baby. Ona je malo lošije vidi pa ima naočale i ima super cool ruksak. Zar nije cool ruksak? Da,
lajkajte ovaj video i šta još, lajkajte video, subscribe se na moj kanal i vidimo se sljedeći put. Bye!